Lo, uy. Careful ah. Kwanta na, kanang... Yeah, Usa? kanang kwanta. Ato ito patag. Libre ka guys kindi. Yeah. Yun na, salamat daan. Rinis. Lo naman na yung nakabalance bike na pa'y busina. Hala, oy, saka dito siyan. Saka. Ito na dito. Kaya, Saka pa mo? dili na. Ganang bikers oh. Lo, Katong kaana sa amin. bikers. Di naman ron summer. August naman. Unsa man ni? Unsa na may tawag? Club na lang, school bike club. A school bike club. School bike club. Mana bang good ang summer, bang na. Daghan pang igaon na. Sirit pa. Oh, bye-bye. Gikapoy ka? Ha, pa eh. Mga original. Original Sigbin. Come to. Summer bike club. Wala na sa amin. Oh, may summer school. School. Pangani mo. Pangani mo. Name siya, name. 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 Kenza. Okay. Duday. Samira. Ikaw? Wala. Sa name ni mo? Renis. Justice ng nasa likod. Miguelito. Ikaw? Miguelito. Kana naka-football? Naka-baseball? Baseball, bitaw na yung mga outfit. Mr. Vicky Smith. Ricky Smith. Ricky Smith. Hey! Ginama po doon. Tinuyuan og suok-suok. Bit-bit nos bike. Gi. Okay pa mo diha.